Fakta Eurostar. Kereta Inggris-Prancis lewat bawah laut? Tahukah kamu, ada kereta yang menghubungkan Inggris-Prancis lewat bawah laut? Namanya Eurostar. Kereta cepat yang melaju hingga 300 km per jam. Rute terpopulernya adalah London ke Paris. Cuma sekitar 2 jam 15 menit. Eurostar melewati Channel Tunnel, terowongan bawah laut sepanjang 50 km. Ini adalah salah satu terowongan terpanjang di dunia dan jadi ikon rekayasa modern. Setiap tahun, jutaan orang menggunakan Eurostar untuk perjalanan bisnis, wisata, dan liburan. Kalau kamu ke Eropa, mau coba naik Eurostar lewat terowongan bawah laut ini?